Республикӑн ҫирӗп аталанӑвӗн концепцине ӗҫе кӗртессине Аслӑ экономика канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Документа пурнӑҫланӑ чухне экологи ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта пулмалла, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫирӗп аталанӑвӗн концепцийӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ документ. Вӑл регион малалла мӗнле ҫулпа утассине палӑртать. Экономика аталанӑвӗ ҫут ҫанталӑка сиен кӳмелле мар. Ку ыйтӑва Чӑваш Республики тӗпе хурать. Ҫакна асӑннӑ сферӑра ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлни те ҫирӗплетет. Ҫӗнӗ Шупашкарти индустри паркӗнче, сӑмахран, хытӑ каяшсене тирпейлекен производство пулмалла. Паянхи кун ҫынсене пысӑк пурнӑҫ стандарчӗсемпе тивӗҫтерсе ыранхи ӑрусене ҫак экологи, ҫут ҫанталӑка сиен кӳмесӗр вӗсене парса хӑварасси. Эпир Чӑваш Республики ӗнтӗ ҫакӑн пек питӗ пӗтӗмӗшле, питӗ тарӑннӑн ҫакӑн пек документ тӑвакан регионсенчен тен пӗрремӗш регион та пулса тӑни пире паллах савӑнтарать, хавхалантарать. Ку вӑл ман сӑмахсем кӑна мар, ку пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче ӗҫлекен экспертсен сӑмахӗсем, вӗсен хаклавӗ пирӗн ӗҫе. Республикӑн ҫирӗп аталанӑвӗн концепцине тӗрлӗ тытӑмра пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑл шутра ял хуҫалӑхӗнче те. Сӑмахран, энтомофагсем ӗрчетесси. Усӑллӑ хурт-кӑпшанкӑсем теплицӑсенче пахча ҫимӗҫ туса илме пулӑшаҫҫӗ. Ку малтанах экологи енчен продукцин пахалӑхне ӳстерет. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков.